Corentin, l'âme légère, les oreilles au long du vent, et dansant de ses deux ailes, s'en allait à travers champs, des rideries, des rangs. Il vit passer une bergère, bergerine rendez-rand, à la vertu mensongère, au corsage à coquinant, au corsage à coquinant. Fille de guise légère et de plaisir sautillant. Corentin, fine braguette, se sentit du mouvement. L'endéradérant, direct, s'approcha conquéramment, s'approcha conquéramment. L'accueillante file de laine laissa filer ses moutons, lesquels, prévoyant l'affaire, autour se mirent en rond, faisant un concert de chambre pour couvrir fort bellement ce qu'il advint par la suite. Ce qu'il advint par la suite ne vous intéresse pas. Et qui plus est, je m'étonne de vous voir encore devant moi écouter mes fariboles, quand il y a tant et tant de plus importants problèmes que le corsage de ma bergère. Quand il s'envolait au vent, il y a beaucoup pour un poète, beaucoup à dire assurément. Là, là. Il y a la guerre, celle d'après et celle d'avant. Il y a les bourgeois qui prospèrent, les salauds tranquillement, l'armée ridiculement, les curés comiquement. Et la révolution sociale et les grands enchaînements, et la mort de Charlemagne et la couleur du saucisson, la fin des autos à pédales, la qualité déplorable du fromage de chèvre depuis la grande crise des années 30, preuve évidente des contradictions internes du système capitaliste. Pour tout cela, je vous renvoie au vrai poète. Pour moi, je me contente bien de mon petit bonhomme de Corentin et du corsage de ma bergère quand il s'envolait au vent. Corentin, l'âme légère, les oreilles au long du vent, et dansant de ses deux ailes, s'en allait à travers champs, des rideries, des rangs. J'ai vu ses yeux, un bel étang de femmes saules perdues dans un espace étrange, le songe lointain des contrées. Et ses lèvres d'oiseau mouillées, si bien que du bout de mes doigts j'aurais voulu les essuyer. Comme au matin, une fontaine, son sourire d'enfant comblé, plus clair que l'infante Isabelle, et plus vif qu'un jet d'hirondelle, que l'oriflamme du matin, et le miroir d'une sirène, et le page blond du printemps, et la lauda des mutinés. Est-il permis d'être aussi blond, à en rendre jaloux les blés de Beauce et de Brie rassemblés au bord du chemin de sa course, et je les entends murmurer que Dieu les a abandonnés. Et moi, Dieu, je lui en sais gré pour la beauté qu'il m'a donnée. Vivace comme un fil de hanche, si le vent lui a ordonné, ou si le vent l'a ordonné, à la tendresse abandonnée, comme un bouquet d'herbes de rive, humide et tiède sans parler, humide qui me rend humide, les yeux entre rire et pleurer. Et sa joie à pleines dents blanches, ses chartres au matin ressuscités, naïve et farouche Gavroche, ma farouche avec le menton, ma naïve avec ses fredaines, ma fleur de neige et d'eau, mon clown enfant, ma barbouillée, ma korigane libérée, ma blonde enfant, ma tante aimée.
Je vais apprendre à me taire, je vais apprendre à écouter passer le vent entre ses lèvres. Et je vais devenir léger, je vais devenir léger. Et puis de laiteuse tendresse, je vais apprendre à calmer ces craintes d'enfant effrayé qui a peur du noir et appelle. Et je vais devenir berger. J'aurai une vache nouvelle quand mon Seigneur reviendra. J'aurai un toit de chaume tel que la pluie n'y passera pas. Nous rebâtirons la fontaine depuis des années écroulées. Empirerons le chemin qui y mène depuis des saisons embourbées. Quand notre Seigneur reviendra. Et tous manants en son village, le courage d'où revenant, nettoieront passes et passages et peindront nos linteaux de blanc pour notre Seigneur revenant. Au pays feront grande fête quand notre Seigneur reviendra. Ils viendront danser les toinettes, cotillons simples et souliers plats. Boirons à force gobelets, vin de nos caves retrouvées. Y retirons force volaille, engloutirons des cochonailles et sortirons à la veillée l'aigre cidre de nos pommiers. Ce sera comme grande noce pour notre Seigneur revenant et nos cœurs rouleront carrosse, pourtant restant bien tous manants. Quand notre Seigneur reviendra au château, la pâle princesse de blanc nouveau s'habillera, enlèvera ses habits de tristesse et de sourire s'habillera. Au château porteront nos gerbes quand la moisson baillera, moisson redevenue belle, et vendredi nous ferons gras. Enfin s'éteindra notre peine, enfin se rouvriront nos bras. Aux étables nos vaches vèlent, nos cochons redeviennent gras, se lève une moisson nouvelle, et nos greniers pleins en craquelles, et notre bon Seigneur est là. Et des terres monte la laine de la paix de nos blés nouveaux. Au vallon nos amants s'en mêlent, ils ont retrouvé des ruisseaux. Et c'est notre dernier Noël, à notre forêt une orée. Et c'est notre dernière Pâques, et notre bon Seigneur est là. Et c'est notre dernier Noël. Amants qui planent dans les rues, les passants sont comme un nuage. Amants tout baignés de tendresse, qui se posent sur nos trottoirs avant le départ des saisons, et flapotent en picorant le pain navré des avenues de bas automne. Se font un voyage de rêve après leurs noces au peuplier, vers des pays de vents et d'algues où les saisons s'arrêteraient. Je sais que les saisons s'arrêtent au premier regard des amants. Je sais que j'y verrai tous mes scandales sur la mort et sur les vivants, s'y dissoudre avec nos 20 ans. Je sais que grumeaux fientes et marbres blancs, on y a vu des vies entières se dissoudre en sable et en vent, qu'on y a vu ressusciter des hirondelles calcinées, et qu'on y a vu des donjons se laisser convertir en mousse,
autant de feux de tête blonde s'allument aux yeux des Saint-Jean. Je sais que les saisons s'arrêtent entre les lèvres des amants. Je sais qu'ici est un étang où la noyade est délivrance, et que c'est bien le seul étang dont on ne cherche pas le fond, dont on attend que la noyade au début de Dieu et du temps. Car tout devient éternité, et tout instant devient vapeur, herbe, femme, chair et raisin, les mots ne s'accrochent à rien, et de notre fuite mouillée, immensément les mots s'étonnent, herbe, femme, chair et raisin, les mots ne signifient plus rien, nos yeux ne signifient plus rien, et tout se fond et tout est vain. Puis le soleil reprend sa bonne et fière place, comme il fut au premier matin. Je sais que les saisons commencent, et lui le beau le recouvrait, lui je l'entends murmurer. Pleure de joie ma vive et ma gentille, par ce regard qui m'appelait. Tu sais, tu m'as ressuscité, mon vieux canal s'est écoulé. Le monde me devient certain, et moi je redeviens tribun, et le fond de l'air est léger. Amant flapotant dans les rues, le temps gagné. D'abord un grand châle lilas sorti du fond de mon grenier pour tes épaules gelées. Et puis un grand collier de glands récoltés au des chemins après la fin de leur saison, après la fin de nos chemins. Puis un grand peigne de bois, à l'heure où le vent te revient, tes mèches sont désemparées. Une seule bague à ta main, pour laquelle j'aurais plongé au fond du puits d'un vieux couvent, et tu me donneras ta main. Un vieux cheval compréhensif d'une étable de mon contour, et devant moi tu es grimpé. Un sentier oublié des hommes, un chemin au long des vergers, une rainette un peu fripée pour croquer au long des chemins. Une barque sur un canal, un enfant le long du halage, dans une blouse démodée. Et puis les herbes de l'étang, et puis les reflets de l'étang, à l'heure où remonte le froid et où nous allons nous baigner. Nous irons par le froid d'une saison passée où tout renaîtra, vêtu de vieux habits, de vieux moments d'un autrefois, comme le feu renaît des braises. Comme la fleur perce gèle,
J'ai traversé les ponts de C, c'est là que tout a commencé. Une chanson du temps passé parle d'un chevalier blessé, d'une rose sur la chaussée, d'un corsage délacé, du château d'un duc insensé, et des cygnes dans les fossés, de la prairie où vient danser une éternelle fiancée. Et j'ai bu comme un lait glacé le long lait des gloires faussées. La Loire remporte mes pensées avec les voitures versées et les armes désamorcées et les larmes mal effacées. Oh ma France, ô ma délaissée, j'ai traversé les ponts de C. On a découvert l'Amérique, paraît que c'est un pays marrant, avec des tas de choses fantastiques, des torrents d'or et de diamants. C'est sûrement pas ça qui pourra nous empêcher de pêcher. Ce sera pour le roi d'Angleterre, pour le roi de France aussi, et puis pour le roi d'Espagne, et puis pour la Hollande aussi. Ils vont se foutre sur la gueule, ça va durer des décennies. Ils vont s'en coller plein la tronche à qui aura son bout de radis.